Saib, saib niam tij kaum ua ci peb na. Cov laus tias tua qaib yog tsis muaj kua roj no ces yog qaib yuag. Rog tiag tiag yom. Plaub daim roj luaj nkaus ib xib no. Ua cas nej nyiam los nrog Hmoob Yaj no chim chim ne? Los ces yuav los npaj noj su. Los npaj rau mov noj. Nplooj coj los pua rau mov. Tsis koj. Nws tias nws tuaj ua zog yuav liag no los koj tsis hnov tej no nws hais los tuaj ua zog yuav liag xwb, koj ntsia kuv dab liag koj las. Tseem ntse kawg lawm tab sis rab liag txoov. Liag koj liag ntau, cov nws puag xa mais thiaj tuaj los. Tsis paub xyov nej ntim nqaj dab tsi no. Twb tsis tshuav mas xu koj mas yog tsis noj ces yog. Nco qab tej phoj npib noj tsis tau. Cas koj cas nqaij qaib. Cov no mob kov yam mob. Rau a xej. Lawm, peb noj mov. Nej tsis los cia kuv noj lawm. Hnub no diav tsis tuaj ua teb. Koj li no. Cov no tso pem. Muab hnab mov, cov diav koj pais sab. Ib co los sawv ntsuag qhov no. Hluas nkauj mas sawv ntsuag mas hluas nkauj tseem muaj leeg raws. Tsis mob lub taub hau ntawm koj hau cuag no. Taub hau hau cuag, taub hau cuag. Taub hau ntawm hau cuag kuv thiaj li noj. Los nrog peb noj su kawg. Tshaib plab thiab mas qab kawg nkaus no tseem yog nqaij thiab. Tab sis nej paub kuv Los nrog peb noj su kawg cov phooj ywg sawv daws. Kuv tus peev xwm siab tawv kawg tab sis ob leeg no ces koj hu xov tooj los rau ces tham lus ces ntshe ib ntsis ib ntsis ces koj mloog ces yog quaj ntag. Ho yog koj pawj koob kiag pom kiag yus thiab ces po kiag qhov muag li. Yog koj ncaim ib hlis ob hlis na. Niam Tij Kuam thaij zaub thaij mov peb noj, niam Tij Kuam tseem noj los qab. Ho peb cov noj ua ntej ces peb twb cia tas na. Rov qab pab hlais nplej dua. Kuv niag peev xwm se Koj sim cia cov nrog cov nyob lawv tsis tshua hlub npaum mas me nyuam hu kiag rau yus ces kuv tus xwm ces koj pais kiag ib lub hlis ces kuv tus peev xwm ces kuv pais kab tsib los ces noj kab tsib tso yuav pais teb. Kom ob tug me nyuam tub no pais los kab tsib puag nram qab teb rau peb noj. Ces peb yuav noj kab tsib tso peb yuav mus hlais nplej dua, peb kuj noj su tas. Tus niam twb khi tag tshuav ob tug, tus niam tab meeg no cov pov tsis muaj nyiaj ntshe ua diav hniav yam looj. Cas kaus hniav dhia. Rov qab ua nyuam mos kaus hniav liab ploog rau ntxim hlub tshaj yom. Ub, lam hais. Luag ntxhi na tsis zoo me nyuam mos ntxim hlub ho ntxim ntxub neeg tshib twg khiav. Luag ntxhi na pab yog ntxim ntxub na, luag kiag neeg neeg poob plig neeg khiav lawm tag. Lawv tias khiav tau mas tseem kheev, khiav tib co khiav tsis tau twb nrog ntawd tas. Tsis muaj ib lub ev thaij tau yus laus kaus hniav tas tas ntawd yom, pheej muaj lub niag thaij yus laus na yog tsis muaj thaij thaum yus laus kaus hniav tas tas ib zoo cas. Twb tsis nyob los los kuv nug tsis hais 40 xees twb yuav tuag. Nej pheej tias tuag tsis na, 60 xyoo tab tom zoo nkauj tsis kam tuag. Qhov yus pheej tsis xav tuag 40 xyoo, koj nyuam qhuav khwv 40 xyoo twb tau zoo noj yom. Puag npib 30 xyoo puag npib tseem zoo nkauj, 40 xyoo puag npib. Ces kuj yuav npaj yuav rov qab mus hlais nplej dua. Los yog koj los yog coj nag hmo thiab yom. Rov qab nrog peb mus hlais nplej dua cov phooj ywg sawv daws. No ces lom zem yam nag hmo thiab. Wb daim tej zaum yog cas hlais ces hais tsis hlais thiab. Rov qab nrog peb mus hlais nplej ua ke. 2 moos tshuav. Koj mus hlais nplej ha daim. Hav kub mus no koj tsis hnav tsho npaj ntev koj mus hlais nplej cas? Thiab qau liab. Hav kub kub tsis hnav tsho npaj ntev os. Mos tiag tiag. Npib thaij ces kuv mam xa koj xwb. Nyoos nyoos. Ntau kawg nkaus. Txog ntawm no ces pom cov nplej no ces los sib txeeb de nceb. Peb leeg los sib txeeb de koog nceb no. Mos no ces muaj siab daws ces tsis hlais nplej, los de nceb. Cov nws tias peb yuav pais tsev no nws tuaj ib qho no rau peb de. Ces peb pais tsev ces peb tsis dab tsi noj hmo. Tsis hais no tij laug los, tsis hais no tij laug los yog. Li no, lawv tej tias ib tsev nplej muaj plaub lub npluag na. Ntawd muaj siab tiag tiag na no. Muaj siab de nceb tiag tiag. De nceb muaj siab de mus na, de nceb na. Tuaj ntau ntau, yog nws tuaj kom tau peb hmo. Nws tsis paub tias kuv tsis noj nqaj qaib, nws tuaj los kuv ua hmo thiab nyob li. Nws yeej paub ntawd nws yeej tuaj ntau ntau kom tau peb sawv daws noj. Tus no mas muaj siab de nceb kawg li. Ces tiag, ces tiag os mog. Koj ces lawv yeej meem ces, ces tiag, ces tiag. Tsis tas, qhov niag ais no de tag, de tag nrho ces lawv ntau kawg. Kom nej ob lub nceb. No nej ob lub qau mas nceb thoom kom ib nyuag siab zog, ib yees ib daim duab thiab. Tab tom mob mob tas zog. Hmo tiag tiag, ntxim qab tiag tiag. Kuv cov tias tsis khaub tsuag ib nrab nkaus. Neb tuav ib thaj neb ib qho duab me. Tuaj ua los txog no, wb pom nceb wb cia los de nceb os. Pom nceb los de nceb, tsis qab siab hlais nplej li. Nplej muaj siab de nceb kawg. Pom nceb mos tsis qab siab hlais nplej li los de nceb kiag. Thaij duab, thaij duab. Muab kuv lub thiaj pom tseeb kuv ha. Ntau yom, ntau wb thiaj ob leeg laib hmo yom. Tsawg ces ntshe coj mus ua kua haus ho. Tag no tej zaum nyaj wb laib noj. Wb noj mas txaus wb noj, wb noj tsis tag. De tau nceb ces yuav rov qab los hlais nplej dua. Yuav rov qab mus hlais nplej dua. Ces muab kaus mom qhwv nceb ces tsis laib kaus mom ntoo. Tso no twb mam los nqa yom, los wb nqa mus tid ne. Peb tso tid, peb tid nws twb kuam nyob tid. Qab tiag tiag yom. Nrog peb rov qab mus hlais nplej. Hlais nplej tsaus ntuj ces peb kuj yuav npaj los mus tsev. Kub tiag, tas nug twb yuav tsaus ntuj, tshav tseem kub kub tas zog. Lub 4 moos tawm ces peb kuj yuav los mus tsev. Rau qhov ua teb deb deb no ces yeej los pem ntxov ntau ha. 4 moos 30 ces yeej tsaug zog los mus tsev lawm. No hlais ib hnub ces tag ib nrab, yuav tshuam ib nrab, tshuam nrab ntau peb qhov hlais tag nrab tsawg na. Peb kuj yuav npaj los mus tsev. Nrog peb mus tsev ua ke na. Tuaj hlais nplej ib hnub no ces kuj npaj yuav los mus tsev. Twb yuav mus tsev ua ntej kom nej nyob nram tsheb tos. No peb mus tsev ua ke. Ces tij Suav wb yuav mus xauj nplej. Lawv qab, wb yuav pais ntej yuav pais xauj nplej, nrog niam tij Suav mus xauj nplej ua ke na. Ces kuj tuaj txog kiag ntawm hav nplej. Pais ncig nplej koj pais xauj lws tom koj. Nplej mas zoo tiag tiag. Tab tom zoo hlais yom tij Suav yom. Nplej ces daj daj zoo hlais daj su. Nyab Tshiab wb yuav pais saib taus, wb mus saib taus ua ke. Nplej ces daj li no ces hlais, ces hlais ces ob hnub ces qhov zoo no ces lov tas. Nrog nyab Tshiab wb mus saib taus ua ke, ces pais saib taus pem lawv teb. Ces cua hlob kawg, cua nplawm ntws nplej daj su. Ib caj nplej daj su. Ces nyab wb de taus ua ke. Taus laus tas ho. Ces tshav ntuj dhau muag muag. Tawm ces tseem ci ncw tas zog. Tshav ntuj ces tom muag tag. Los nag, tam no ces qhov tsaus nti ntawm no ces yog ntuj los nag. Ntuj los nag tsaus nti puag nrad los lawm thiab. Los nrog kuv de taus ua ke na cov phooj ywg sawv daws na. De taus tsuag tsuag ntuj los nag ces yuav mus tsev. Daj sub tshuv no, ntuj los nag thiab tas no. Los nag ces de kuj de laib taus me ntsis rau qhov cua hlob hlob tsis kam nkag pem de pem cov ntoo loj ces kuj de nram cov ntoo me nram no. Thiab xauj nplej thiab tuaj de taus, nplej ces xiav kawg twb pib yuav los thiab. Nplej ces tej zaum zoo hlais thiab, ib hnub ob hnub tom ntej ntxiv tej zaum kuj yuav tuaj hlais nplej thiab. Ntawm no ces ntuj kuj los nag tim nag mus tsev. Ces los txog kiag nram lub tiaj fab ob nws peb tuaj dob dob. Ob nws tuaj dob dob mas xav tias ntshe nplej loj tsis tau no, tas ob hnub no nplej kuj loj kawg thiab, twb txij nkaus hauv siab txij nkaus xub pwg, ces twb yuav ploj yus thiab. Zoo tshaj plaws nplej. Ob hnub tuaj dob dob ces xav ntshe nplej yuav loj tsis tau na. Ob hnub no nplej kuj loj tau, nplej kuj zoo kawg no. Tuaj saib nplej thiab de taum tag peb kuj los mus tsev. Qhov ntuj los nag thiab ces yuav los kom ncav lawv lub tsheb, peb nrog tuaj mus hlais nplej ces peb yuav los mus tsev, kom ncav lawv lub tsheb ntawd. Nrog peb mus tsev ua ke na cov phooj ywg sawv daws na. Tag nkawd them nyiaj cov, them mus tsev. Los pem teb los txog ntua tsev. Peb ces peb tias peb mus pab no tab sis los txog tsev ces tsis mus tsev li, los zov tsawv nkawd muab dab tsi rau peb. Los zov niam ntxawm niam tij muab dab tsi peb. Ntub nag, peb cov qias qias neeg no. Tseem los ib kob nag kom tab tom nplua, peb ntub ntub qias neeg. Ib tiag tus yuav au noob lws ne. Koj niam tij Li Tsua, tab sis mas niam tij Li Tsua nqis pem teb. Nqis los peb leeg pem teb los. Ob lub no ces 4 moos tsaug zog ces los txog tsev yeej tsaus ntuj li yom. Lub no ntub lus nyab kuv. Niam tij ib co noob lws los niam tij muab noob lws rau niam tij Kuam na. Lub no xwb mas, noob xwb mas, tseev. Nws tu siab thiab nce qaub daum ces tsis pub ntes thiab, tsis pub cog ntag no. Ces nyiam li nej, tag kis nej fawm kuv. Ciaj tag nrho rau tus pem ko xwb lauj. Ciaj tag nrho rau poj npib xwb lauj. Xov tooj rau Tub Thim twb txawj tuav thiab. Muab rau Tub Thim ntawd xav muab rau Npav tuav. Tub Thim, Tub Thim twb yog Fab Ej mus poob lub no. Ob tim hnub no koj me muab tsi? Koj txiv, koj los faib kuv no tij los sawv no. Tsis yog, tsis yog. Koj muab faib peb tag peb mam rov qab faib koj. Es koj muab faib tag ces seem rov qab cev peb os. Hais tias sawv thaum yog li. Ces nkawd, poj npib nkawd ob leeg ces yog peb xeem yom. Koj hais no mas muab los muab tag kis nws qab mus dua muab cog peb daim ntxiv thiab. Ces muab kom txaus nws mas. Ob niam, hnub no txaus nej ces tag kis kom nkawd ua no mas rov qab muab nej yom. Yom, peb xyov peb tseem qhov mus, yog peb mus mas muab. Hais ntawd. Ua npug tooj mas tseem ua nram phaj na. Ib pliag koj mam nqa mus yais rau lawv mas. Es wb laib tsis ntau yom koj. Wb laib tsis ntau, wb laib ob daim ne. Plaub leeg los tim Vaj Zaub ces ho tsis qab nqa nyiaj mus rau lawv ces los txog tsev mas muab rau cov niam tij lawv sawv daws. Lawv tsis tshua tau siab heev, koj tsis nqa nyiaj mus li. Xav kuv los hlais yuav tsaus ntuj pab niam ntawm tham nyiaj kuv mam nco qab qhia, txhob qhia sawv ntxov mas yom. Ntshai yam ntau yom. Ntshai yam ntau, koj cov qos mas ntshai yam ntau. Peb twb pab tsis tau neb thiab twb pab tsis tau koj nyiaj nkawd thiab. Lub xyoo no ces ces pab hlais los yeej pab haus nyiaj li thiab. Ua li pab sawv daws txwv tus niam txiv lub liaj lub teb xwb ces mus pab no ces yog pab tshaj plaws li, tsuas yog hais tau nej cov nyab cov niam hlob sawv daws mus pab hlais ces qhov no yog qhov zoo tshaj plaws li. Muab 50 phav rau nws, nws kwv kwv ib hnub li ho. Nws nyam tsis tias kom muab 50 phav rau nws thiab os. Ces kuj los faib nyiaj rau lawv sawv daws ces ho yuav nqa mus rau nyab thiab niam tij Lis thiab niam tij Ntxawg thiab nyab Saub nyab Txhiaj lawv, yuav nqa nyiaj mus faib rau lawv thiab. Kuj kam kam tsaus ntuj kiag twb tias 4 moos 30 los sis ntuj los nag loj thiab ces ho nplua nplua thiab nag khoom mas lais los tsis zoo thiab ces peb kam kam twb yuav tsaus ntuj kav tias txog tsev cov txiv hlub zog ces ua hmo tos na. Yog cov txiv tsis hlub ces los txog ces yus hlub tus txiv ces los txog yus mam ua hmo tus txiv noj yom. Mus rhaub kua nceb txiv haus xwb. Rhaub kua nceb xwb. Yog tias yus muaj tau kua nceb si ces yeej mam ua kom tau tsawv dau. Twb de pem teb los. Tab sis kuv tsis nyob, kuv tsis nyob, tus txiv tsis tau haus kua nceb. No koj npaj pais dua kuv mam rov qab los. Niam tij Kuam kuj muab nyiaj tag rau peb ces pais ces nej kuj rov qab mus nrog kuv ib hnub mom. Tau pais ces lab cas rau lawv thab npas ntag tso. Qhov pem mas rov qab npaum li peb lub no mas puas tseem yuav tag. Kuv kab tias 15 leeg mas peb twb 12 leeg mas yog muab hais na. Nkaj sib tab sis nws fab tshaj kab peb hla no, nws fab tshaj lawm. Tshuav kuv tub ces kiag ntawm lub luag peb tso tseg ntawd rau pem. Cab es peb hlais tag tim no twb yog kab zoo hlais os. Kab es peb tso tseg ntawm lub roob ntawm sab tid kiag twb thiaj sib os, yog caj qaum roob peb noj su tom no yeej tseem tuab li. Los kob nag ntaus kob cua los tag mas tag kis mas haj yam twb yog nej sawv daws rau rau yus ib co ces yeej tias lawv so mas so. Kuv tsis tso nej txhob so no ces yeej sawv daws pab pab kuv hlais poj niam nkawd ib nplej thiab hnub no zoo siab nej sawv daws mus pab thiaj li qig tas ib nrab teb ces tag kis ho mam li rov qab mus hlais thiab ces ho ib nyuag kaj siab zog. Tag kis mam rov qab hais zog seb ho puas muaj zog mus pab hlais tsuag poj niam. Tag kis ho tias niam los tsis tau hlais, nyab tswv los tsis tau hlais ces mam rov qab tawm nrog. Ib chim ua cas no ces mam li, tag kis hlais tsis hais no, poj niam nkawd hais li cas kuv mam li yog tias tau loo rov qab hlais ces tsaus ntuj no ces kuv rov qab. Tej teb sib sib ntawd xwb tsis ntshai, koj hlais tso siab. Koj hlais ces tshav ntuj kiag li. Nej txhob mus qhia cov tau hlais na. Rau qhov tias nej pab no mas yeej mus hlais tas mas paub kuv lub phiam nplej. Paub pab vam nplej. Mas cas tias nej twg mus hlais nplej mas nrog nyab Kuam mus hlais, muaj nceb tshaj plaws yog. Xav ua nceb mas mus pem thiab cog lawv cov qos liab ntug kawg. Qab tsis ntev, muaj ntau cov no yam mus tsawb los puv. Ntawd los sib tsau siab hawm. Ua tsaug rau nej cov phooj ywg sawv daws uas pab caum caum kuv puag thaum pib los txog thaum xaus na, ces peb mam li sib ntsib nyob rau lwm lub sij hawm tshiab os, nyob zoo nej sawv daws na.